Шкул ҫулчченхи вӗрентӳ учрежденисене ҫӳренишӗн тӳлев хакӗ малтанхи пекех пулӗ. Кун пирки Вӗренӳ министерствинче сӳтсе яврӗҫ. Компенсацин виҫевне палӑртас тесе эпир кӑҫал пӗлтӗрхи инфляци пулӑмӗсене пӑхса 5,6 процент ӳстертӗмӗр. Ку мӗне пӗлтерет вӑл? Чи малтанах япӑхрах пурӑнакан ҫемьесем пирки шутласа ҫак мӗне инфляцие шута илсе ҫак виҫине ӳстертӗмӗр. Аса илтеретпӗр, ача садне ҫӳренӗшӗн тӳлекен укҫан пӗр пайне ача ашшӗ-амӑшне тавӑрса пама пултараҫҫӗ. Саплаштару виҫи кил-йышши тупӑшран тата ҫемьере ача шутӗнчен килет. Тепӗр майлӑ каласан, бюджетран уйӑракан компенсаци виҫи пысӑкланать. Ача садне ҫӳренӗшӗн тӳлекен хак вара малтанхи пекех юлать.